السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب إني مغلوب فانتصر. واجبر قلبي المنكسر. واجمع شملي المدثر. إنك أنت الرحمن المقتدر. واكفني يا كافي فأنا العبد المفتقر. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله ولا تؤذي الموت. أما بعد. Hadratul muhtaramin, para alim ulama, para ghuru ngajhi, para seppo, sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana bâng-sèbâng, sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi tor amolja'aghi. Shahibul hajah sakalowarga, Al-Mukarram Bapak Taufik, sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi tor amolja'aghi. Aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, terutamanya Kepala Desa Karangsambi, Batu Karang, Camplong Sampang, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ahormadhi. Hadirin wal hadirat, segenap undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, di saat yang penuh dengan mubarak ini, marilah kita bersama-sama padâ amojhi bân asokkor dâ' ka ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana di malam yang penuh dengan mubarak ini, kita dapat berkumpul, kita dapat bersilaturahmi dalam rangka haul 1000 hari daripada almarhum almarhumah Mustafa beserta Bapak Safyani dengan keadaan sehat wal afiyah. Mudah-mudahan pertemuan yang sangat mubarak ini akan selalu mendapat ridho dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ pangajiân ka'dinto rajâ'â barokana. Mandhâr moghâ pangajiân ka'dinto rajâ'â manfaat. Sè hadir è teppa' malem mangkèn, mandhâr moghâ sareng Ghustè Allah èpajembhârâ atèna, èpajembhârâ rejekkèna. Mandhâr moghâ kalabân barokana pangajiân, dhân kaulâ sareng padâ ajunan ka sadhâjâna padâ'â dâpa' kabbhi ka Mekkah Madinah. Aziarah ka maqamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Bân sè nomer duwâ', dhân kaulâ ngemmèsa ka Ghustè Allah. Mandhâr moghâ sè èyekholè, sè samangkèn la ampon dâpa' 1000 arè, Bapa' Mustama beserta Ibu Mustama beserta Bapa' Safyani, kalabân barokana pangajiân, mandhâr moghâ èsapora'a ka sadhâjâna dhusana. Èkatarèma'a ka sadhâjâna amal bhâghusânna, tor mandhâr moghâ kobhurânna sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghina kobhurân raudhatum min riyadhil jannah. Amin, ya mujibas sa'ilin. Fa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mangkèn, Bu, kaulâ sareng padâ ajunan ka'dinto padâ ju'-toju' è kebbhunan sowarghâna Ghustè Allah. Kebbhunan sowarghâ sè asli panèka bâdâ neng Madinah. Ongkossa nangghin 25 juta. La mangkèn kaulâ sareng padâ ajunan ka sadhâjâna ta' nangghin majâr 25 juta. Kèng entar ka pangajhiânna Bapa' Taufik. Nèka kaulâ bi' sampèyan ju'-toju' bâdâ è kebbhunan sowarghâna Ghustè. Orèng sè toju' bâdâ è kebbhunan sowarghâ nèka, Bu, sè partama sareng Ghustè Allah èsapora dhusa kaulâ bi' sampèyan. Takkala bhâjingan tengngè', padahal roti tengngè' la ta' èkakan manossa. Roti tengngè' ta' èkakan manossa, bhâjingan tengngè' entar ka pangajiân, padâ ollè pangaporana Ghustè. Kèng marè pangajiân sè ngèco' sapè, jhâ' bâli'i polè. Anèka sampè' para malaèkaddhâ Allah nèka mangkèn molar ka Pangèran, ma'. Ca'èpon para malaèkat sè èyahina Ghustè Allah, "Ya Allah, nèka kabulâna ajunan, Orèng Karangsambhi abâdhâ'aghi pangajiân, berarti aberri' dhâ'ârân ka dân kaulâ Pangèran, dân kaulâ ngemmèsa orèng sè hadir è tempat pangajiânna, sapora'aghi dusana, ya Allah. Arèng-cerrèng para malaèkaddhâ Allah nèka nyo'onnaghin pangapora kaulâ sareng padâ ajunan. Mangkana è tempona Isra wal Mi'raj Rasulullah ka'dinto, ma', tapangghi pan-saponapan tanang lebbi dhâri samiliyar. Ghârighi' lebbi atriliunan. Rasulullah dhârina ghetton ka tana malaèkat, atanya dâ' ka malaèkat Jibril. "Jibril, ka'dinto Muhammad. Engko' molaè odi' ta' nemmo tanang bânnya' macem kadhi aberri'â, Jibril. Ma' satèya rèya bâdâ tanang ta' bânnya', sala bânnya' tanang ghârighi' atriliunan. Tugassa tanang jârèya apa, Jibril?" Èjâwâb bi' tanang panèka, ma', sè amiliyadan. "Muhammad, dân kaulâ saporana ka ajunan. Dân kaulâ panèka tanang sè bânnya' tugassa. Ghârighi' sè atriliunan tugassa, Muhammad, coman mètong ghâggârrâ ojhân. Tiap ojhân sè toron è Sorbhâjâ, nèka dân kaulâ bisa mètong, Muhammad. Ketika hujan turun di Madura, saya bisa menghitung dengan tangan saya atas izin Allah." Nèka hebat malaèkaddhâ, Ghustè. Orèng Karangsambhi Bâto Karang nèka makè la hebat, la ta' kèra bisa mètong ojhân. Jhâ' sampè' ojhân rènès ta' kèra. Dhâri hebaddhâ malaèkaddhâ, Ghustè. Napa dhâbuna Rasulullah? "Hebat betul kau, malaikat." Ma' ajâwâb tanang sè amiliyadan panèka, "Dân kaulâ ghi' ta' hebat, ya Rasul. Ghi' hebadan ummatuka, ommaddhâ sampèyan." "Abâ' anapa ma' ghi' hebadan ommat dân kaulâ, tanang? Jhâ' rèng sampèyan bisa mètong ghâggârrâ ojhân è Sorbhâjâ bisa tao bârâmpa triliun, sè è Madhurâ bisa tao, sè è Malaysia bisa tao, di Singapura bisa tao. Ma' ta' hebat dâ' bâ'na, ma' ghi' hebadan tang ommat, dâ' emma bâ'eng?" "Èngghi, Muhammad. Mon ojhân dân kaulâ bisa mètong, Muhammad. Namong dân kaulâ ta' bisa ngètong karohmaddhâ Allah è tempona ommaddhâ sampèyan hadir è tempat pangajiân, hadir è tempat ahlu dzikri. Dhârina bânnya', Muhammad, rahmaddhâ Allah. Kaulâ ta' bisa mètong, Muhammad." Nèka ontongnga kaulâ bi' sampèyan entar ka pangaji. Sampè' malaèkat ta' bisa mètong dâ' karohmaddhâ Allah mangkèn panèka. Dhârina bânnya' ojhân bisa èbitong ghâggârrâna. Namong pahala rahmat daripada pangajiân ahlu dzikri, malaèkat ta' bisa mètong dhârina bânnya'. Mandhâr èkatarèma'a sareng Allah. Sampè'-sampè' Muhammad, "Man nadhara," dhâbuna Rasulullah, "man nadhara ila wajhil alim." Sapa-sapa orèng sè nèngalè dâ' ka wajâna rèng alim, fa fariha biha, ollèna nèngalè atèna bhunga. Ta' dheng-perdhengan. Bâdâ dhâng-kadhâng nèka la ta' ngormat sakalè ka rèng alim, terro barokah nemmo dimma. Orèng nèka mon terro barokah kodhu lèdur ka rèng alim, terro andi' ana' soleh, lèdur ka rèng alim, mon ta' lèdur soleh ghighina jhâ' ghâjâ. Manossa nèka ta' ollè ngarebbhâ dhibi', ta' ollè ngako soccè. Dhâggi' polana odhângnga rajâ pajhâ masoccè, aju èghâgghârraghi bi' Pangèran jhâ' ghâjâ. Nèka kaulâ bi' sampèyan dhârina hebat ommat Rasulullah. Mon sampè' nèngalè kawâjâna rèng alim, fa fariha biha, ollèna nèngalè bhunga atè. Yastaghfirul malaika ila yaumil qiyamah. Nyo'onnaghi pangapora dâ' ka Allah, para malaèkaddhâ Allah, sampè' dina kèya. Mon la malaèkat sè salalu nangès ka Allah, napa Pangèran ta' nèserra ka kaulâ bi' sampèyan? Tekka sakarat nè'mat. Tekka maso' ka kobhurân nè'mat, polana ollè pangaporana Allah lèbât para malaèkaddhâ Ghustè. Orèng alim nèka pasèra'a bhâi, pokok la rèng alim, ghuru ta' aghuru, pokok la rèng alim. Mon sè ngèco'an sapè jhâ' andi' ghâllu. Sèttong bâkto, dân kaulâ èonjhâng jhâna Singapura panèka. Kèng dhârina terro barokana kèyaè dhâri Indonesia, dân kaulâ bhunten ta' patè bânnya' barokah, ta' barokah, yâ bhunten, kèng acarèta nè'matta Allah. Dhârina terro panèka, masya Allah. Èkennèng setruk ta' res-bâres. Dhunnyana bângaseppona èpaghemmet 5 miliar. Mon pas 5 miliar nèka èkabelli cendhul èsabâ' dâ' ka Karang Sambi, sampèyan alangngoy ghi' lebbi. Apa yang terjadi ketika saya ke Singapura? Maaf, ulama, ini adik saya menghabiskan uang bapak saya, 5 miliar dihabiskan, kena stroke baru ingat. Ini ngipi, ulama. Ngipi apa, ca'èpon kaulâ? Kalau kamu ingin sembuh dari penyakitmu itu, Nak, kamu harus saya sodakoin lewat khol. Namun syaratnya ketika kamu mau mengadakan pengajian, mau ngekholin saya, harus ngundang ulama dari Indonesia. Di dalam mimpinya itu jelas kata yang sakit. Ca'na sè sakè' nèka jelas. Mon hèdâ cong ta' ngonjhâng kèyaè dâri Indonesia, engko' ta' ridho. Apa kamu tidak tahu bahwasanya bangsa Indonesia merdeka tanpa ada dukungan dari negara lain? Kemerdekaan bangsa Indonesia merdeka atas jerih payah bangsa itu sendiri. Bâbu runcing bisa matedhâs cèthagghâ Bâlândhâ. Perrèng ètajemmè bi' ulama wali-walina Allah panèka, "Bismillahirrahmanirrahim," cèthagghâ Bâlândhâ tedhâs kabbhi. Fuh, ongghâ congghâ Jhâbâ, patedhâs cèthagghâ Bâlândhâ. Fuh, kojâ' na'-kana' Karang Sambi ongghâ ka Sorbhâjâ. Kèng nyambi perrèng ètajemmè, lo' nyambi arè' kè. Muhammad Arè' ngèsabâ'. Perrèng ongghâ ka Jhâbâ. Allahu Akbar. Mèriyem nèka èpettè', bâdâ sè dhâddhi tahu, bâdâ sè dhâddhi ko-accèn, bâdâ sè dhâddhi pèndhâng. Rèng Bâlândhâna bingong. Ini kok mèriyem jadi pindang? Ta' ghellem adu'-leddu', ma'. Kèng bismillah. Anapa rèng towa lambâna nèka ma' mandhi atèna jujur, ta' sombong? Mon mangkèn andi' èlmo sakonè' akadhi naè' ka attas langngè'. Walina Allah nèka sè èangka' dhâddhi wali bânnè sapanèka, kè, merendahkan diri. "Man wada'ahu rafa'ahu," barang siapa merendahkan diri akan Allah angkat. Orèng bilâ ghi' matèngghi ta' èangka' dhâddhi wali, pagghun wali murid. Manossa nèka ta' ollè ngala' karebbhâ dhibi' panèka. Bânnè ghighir ngaberri' tao. Begitu dâpa' ka Singapura nèka lebbi dâri 6.000. Jhâ' mon lakar pangajiân nèka mandhi duwâ'. Ètèmpona kalongoran èsabâ'i pangajiân ampo ta' salamet molèna lakar. Begitu dâpa' ka Singapura nèka ma' nangès teppa' adzikir, ma'. Sè stroke manèka nangès. "Ya Allah, sembuh, ya Allah, sembuh." Èko. Ma' kalabân kakobâsa'anna Allah panèka korsi panèka robbhu, ma'. Tao sè nyongka'aghi sapa, jhâ' ghâllu tao. Ngala' malaèkat. Malè ta' buk-tobuk è dhunnya la pas jhungka'aghi, ma' jâgâ. Begitu jâgâ langsung ongghâ, ma'. Ka attas panggung ter-ketteran mergem. Yâ, rèng kaulâ ghi' bâdâ dârâ Karang Sambi. La ghi' ghilâ rèya. Ghi' lo' aberri' lemberrina kaadâ'. Curiga ollè, kèng nodhu ta' ollè, kan dâ' iyâ kana'. Ghu tao jhâ' kèng asalla mapèssè. Maaf ulama, maaf, hayya Allah. Saya sembuh, hayya Allah. Èko. Kaulâ ngoca', ya, jangan genggam terus itu tangan. Lebbi dâri 6.000 manossa neng Singapura panèka. Begitu asalam, èsabâ' ka kanthong bi' kaulâ. Mondur polè. Hayya, èko. Yâ kaulâ ngoca', "Hayya," dâ' sakalè. Abâli polè. Salam polè, kanthong maso' polè. Toronna polè, "Hayya," èko. Yâ kaulâ, "Hayya." Abâli polè. Tello hayya'an 60 juta. Angona kanca ahayya. Nyaman dhâddhi kèyaè jujur panèka. La poko' èonjhâng la dâteng. Èsalem iyâ ta' èsalem kennèng bâlât, ta' la marè. Arapa kèyaèna lowang bensin polana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, lantaran kaulâ bi' sampèyan nèka mandhi duwâ' mangkèn ètèmpona è tempat pangajiân bâdâ zikrullah, anèka sè nangès para malaèkat sayyahina Allah ta' bu-ambu sampè', "Ya Allah, nèka è pangajiânna bâdâ zikir." Berarti aberri' ènoman ka dhân kaulâ, Pangèran. Dhân kaulâ ghellâ' arjhâng pelka'. Begitu bâdâ zikir, malaèkat marè sè arjhâng. Sèra sè ngènomè mangkèn para malaèkat Allah, orèng tokarang, sampèyan sè hadir kabbhi nèka berarti aberri' ènoman ka malaèkatta Ghustè. Ètèmpona èberri' ènoman sareng para malaèkatta Allah, Bu. Du'ana para malaèkat sè nangès ka Pangèran, "Ya Allah, nèka sè adzikir rammè, Pangèran. Dhân kaulâ ngemmèsa ka ajunan, orèng sè adzikir, napa sè èpènta kabhullaghi, ya Allah." Sampè' nangès malaèkat Allah, Ma', dârina bhunga. Makanya, di Kalimantan saya katakan, di Malaysia saya katakan, di Singapura saya katakan, ketika di dunia, di bumi Allah, sudah tidak ada zikrullah, sudah tidak ada pengajian, yap-siap bâlâ'ân Pangèran. Entah itu tanah goncang, entah itu bumi abâto, termasuk Bâ Marijan nèka lambâ' bi' kaulâ marè pakènga', jân jhâ' ma'-sama' bi' Chris John, jâng. Wa' ghunongnga sè ajâgâ para malaèkat padâ kerrong ka sampèyan, jân. Pagghun Bâ Marijan, "Roso, roso." Èko. Dhâddhi bi' kaulâ, jân nyajâni Marijan. Èkèrèmè sorat polè bi' kaulâ. Allahummaghfir lahu, mandhâr paddhângnga kobhur. Jan, jangan kau dekati itu Chris John, dan jangan selalu senang terhadap Extra Joss. Suatu saat kau akan merasakan, Jan. Aduh, tambah semma' polè. Roso, roso. Romana èbângon, masjid èbângon, ghânteng romana Bâ Marijan. Ma' malaèkat sè ajâgâ ghunong nèka bhendhu. Ca'èpon Ètelpon malaèkat, "Engko' kerrong ka bâ'eng, jân engko' èdina'aghi ka Jakarta malolo." Bâ'eng semma' bi' Chris John polana tinju mennang malolo. Hèdâ ollè dâri Extra Joss, nyaman la kerjaan, engko' kerrong ka bâ'na, jân. Dinah bi' engko' ghunong èpabâto'a. Kajâ' pilek tello arè. Begitu abâto', toserna kalowar apoy. Roma sè ghântheng, wassalam. Masjid sè ghi' buru èbângon, innalillah. Pamarijâna sampè' innalillah kèya. Nèka kaulâ bi' sampèyan èsoro akaca. Jâ' mon manossa nèka ta' ollè dur-lèdur ka dhunnya. Lèdur ta' ollè, kèng alèrèk ta' pa-apa. Bâb orèng odi' mon ta' andi' dhunnya ngakan apa? Hajjâ ta' bisa, ollè soghi kèng jâ' dur-lèdur. Bâb kalabân cinta bân lèdur dhâddhi rosakka odi'. Kebbhung ana' èkaloppaè, pèssèna sampè' ancor kabbhi dârina cerrè'. Sè èbitong. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, torè padâ adzikir kabbhi ka Allah. Mandhâr moghâ kalabân barokana pangajiân bân dzikir, kaulâ bi' sampèyan èdhâddhiyâghi orèng sè husnul khotimah. Allahumma sholli ala Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Torè. La Allah. Rasulullah, zaman wis akhir, bânnya' rèng loppa dâ' ka ibâdâna, bânnya' rèng sengka, ta' mèkkèr abâ' jhâ' bhâkal sakaratta. Bilâ pon sakarat, kasta sadhâjâna. La ilaha illallah. Allah. Lullah, kilo maso'na abâ' ka kobhurân, petteng ajhâlimudhân, abâ' bi'-dhibi'ân. Ampon tos-antosan Mungkar wa Nakir, siap sè menthonga, sabâb ta' tao jâwâbhân. La ilaha illallah. Allah. Allah. selalu èsèksa, èbik-cabik mayyit panèka, sabâb è dhunnya dengki ka bhâlâ tangghâna. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kolè ancor mata bulong dhârina tandhâs malaèkat sè mentong, èkar-cakar mayyit panèka, sabâb è dhunnya ta' akor padâ Islamma. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Setiap manusia yang hidup di muka bumi Allah ini, kesemuanya ingin diselamatkan dari siksa kubur Allah, ingin diselamatkan dari fitnatul qabri. Betul? Kasadhâjâna manossa, Bu, sè odi' bâdâ è attas bhumina Allah apanèka. Kasadhâjâna padâ terro salamet dhâri sèksa kobhurna Allah. Kasadhâjâna padâ terro salamet dhâri fitnatul qabri. Lantaran è tempona manossa salamet dhâri sèksa kobhur, lantaran ketika manusia diselamatkan oleh Allah dari fitnatul qabri, maka manusia itu sendiri bhâkal ènthènga maso'a ka sowarghâna Ghustè Allah. Sabhâligghâ, na'udzubillah, kaulâ bi' sampèyan mandhâr èsalamettaghinah sareng Allah. È tempona manossa nèka la berrâ' sèksa kobhurânna. È tempona manossa panèka è lem kobhurân la ta' nemmo nyaman, maka berarti manossa sè ta' nemmo nyaman è lem kobhurânna bhâkal bi' Pangèran, insyaallah, ghâmpang maso' ka naraka. Sala la è kobhurân sara. È lem kobhurân ghi' èkakan kalajengking olar sè ngèkè'. Na'udzubillah, nèka manossa tandhâna bhâkal lekkas ghu'-aghu' paghi' ècangrep ka apoy naraka. Na'udzu. Fa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lalu kita sebagai hamba Allah, hidup di muka bumi Allah, terro salameddhâ dhâri sèksa kobhurrâ Allah, nèka bâdâ resèbbhâ dhâri Rasulullah. Resep panèka ta' èjhuwâl bebas, adâ' neng apotek. Sampèyan nyarèya ka Sampang, "Bapa' apotek, terro salameddhâ dhâri sèksa kobhur, pil napa?" Ta' kèra bâdâ. Insyaallah makè sè ajhuwâl eppil makè engko' terro kèya, èkowa. Bu-sabu bânnè nyalameddhâghi sèksa kobhur, kè. Ajhuwâ matèlèr sèksa kobhur. Mangkana dhi' na' poto, naudzubillah, mandhâr èjhâuwaghin dhâri busa. Mon sampè' na' poto bu-nyabu, rèng towana èkel-cekkel bâ' dâlem kobhurân. Hèdâ nganga kamma lambâ'. Ma' nganga colong bâng, wa anang bu-sabu ro, èko. Dâ' emma malaèkat, ella mè' engko' èpanganga'aghi, kè, èko. Kodhu anganga è dâlem kobhurân èlebbhunè kalajengking. Lebbi rajâ ètèmbhâng lengngen. Gara-gara na' poto lambâ' ta' èpangajhi, ta' èpamondhuk, bu-nyabu. Begitu tèlèr, entar ka dâlem kobhurân sè tèlèr, kè. Sapa? Rèng towana pok-pacelpok. Naudzu. Barokana pangajiân mandhâr salamet. Lalu yang jadi pertanyaan bagi kita, lantaran kenapa sih kok manusia ini diselamatkan dari siksa kubur? Lantaran kenapa pula kata orang Malaysia, kerja tak kerja, makan kia? È sèttong bâkto kaulâ èonjhâng Dato' Malaysia. Begitu dâpa' ka Malaysia, alhamdulillah ulama, tidak disengaja bisa sampai, èko. Ma' kaulâ ajâwâb apa, rè? Lempang jâwâb makè la sala. Ya, biar tidak disengaja, kèng dâpa' kèya, èko bi' kaulâ. Kojhu' sè ngala' pèssè nyangghu duka. Lah, nèka sè parlo, Bu. Lantaran kenapa manossa nèka ma' èsalamettaghi dhâri sèksa kobhurrâ Allah? Pertama, ca'èpon Kanjeng Nabi, kaulâ bi' sampèyan terro salamet dhâri sèksa kobhurrâ Allah. Famuhafazatus shalah bil jamaah. Kaulâ bi' sampèyan, Bu, terro salamet dhâri sèksa kobhurrâ Allah. Abâ' ajâgâ istiqomah asholat berjamaah. Nèka sè partama. Kèng polana kaulâ bi' sampèyan asholat berjamaah, odi' kaulâ bi' sampèyan salalu èjâgâ sareng Allah. Sampè' Rasulullah adhâbu, "Sapa-sapa orèng sè istiqomah asholat berjamaah, yarfa'illah dhiqal aisyi." Èdhâbu sareng Allah kasossa'an odi'. Orèng Islam mon ghi' ta' cokop mas'ala dhunnya, berarti bhâjângnga korang samporna. Bab kalabân bhâjâng panèka, Bu, dhâddhi berkadhâ dhunnya, dhâddhi berkadhâ omor. Omor kaulâ bi' sampèyan omor 150, namong ta' abhâjâng, omor 150 jhâ' adâ' pa-apana. Ta' aberrokaè ka na' potona, ta' aberrokaè ka bhâlâ tangghâna, napa polè aberrokana ka orèng laèn, ka abâ'na dhibi' ta' aberrokaè. Orèng bilâ ampo dhujân adhingghâlân. Dhâddhi terro abâ' nèka salamet dhâri sèksa kobhur. Ajâgâ solat lèma bâkto kalabân asolat berjamaah. Bung ana' dhâteng bulâna. Sampèyan entar ka masjid jân-ojânan. Ana' èkatowè bi' sampèyan, "Ma', ayu, Cong, asolat bân sèngko', Na'." Soladdhâ sampèyan bi' Pangèran padâ bi' orèng hajji. Ngajhi kaulâ bi' sampèyan jhâ' nantè' 20 taon, mon dâpa' omor. Terro padâ ghânjhârâ bi' hajji, mabânnya' asolat sampè' Rasulullah adhâbu, "Sholatul jama'ah, man masya ila sholatil jama'ah." Sapa-sapa orèng sè ajhâlân onto' asolat berjamaah, fahiya kahajjin, pahala daripada manusia yang berjalan untuk melaksanakan ibadah sholat, pahalanya sama dengan orang pergi haji. Hajji jhâ' nantè' 20 taon. La mabânnya' asolat berjamaah kaulâ bi' sampèyan. Insyaallah, dhâbuna ghuru kaulâ, Kè Kholili, canga'an Bângèl, ghuruna Kè Kholil Bhângkalan nèka adhâbu, "È tempona manossa, Cong, ghânjhârân hajjina bânnya', insyaallah Mekkah rèya bhâkal èpasemma'a, Cong." Orèng sè èangka' dhâddhi waliyullah nèka bâdhi bhâjâng, dhâri bhâjâng. Mon bâdâ orèng ta' ajhâng-bhâjâng ngako wali, tèngghu ghâllu dârâna. Tako' teppa' ka dârâna Ma' Lampir. Orèng ngejjhit nyangghu wali. Jhâ' andi' ghâllu, Kè. Walina Pangèran nèka bâdâ modella, lo' amodel orèng tor-kotor ta' di-mandi ataonan. Tako' kèng orèng stres jârowa. Orèng ghilâ pèntè nomer. Berarti kan padâ ghilâna. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan terro ta' ghilâ, iyâ jhâ' ampo akaca ka orèng sè ta' bhendher. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi lèbât solat panèka kaulâ bi' sampèyan, Bu, èsalamettaghi dhâri sèksa kobhurrâ Allah, sampè' Pangèran adhâbu, "Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa." Parènta ana'-ana' kaulâ bi' sampèyan, parènta torè ahli-ahli kaulâ bi' sampèyan, ca'èpon Pangèran. Bis-shalah, kalabân asolat berjamaah. Wastabir 'alaiha, ollèna asolat kodhu sabbhâr. Mon bhâjâng kaulâ bi' sampèyan ta' sabbhâr è dhâlem ngalakonè solat, dhâng-kadhâng kèng ollè lesso, tamba jhâu ka Allah, du'ana bânnya' ta' ètarèma. Abhâjâng terro dhuli marè. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ca'na Pangèran. Cè' tapoko codlong ngara. Abhâjâng engko' kadhi' jârèya engko'. Terro soghi è dhunnya, terro salamet dhâri sèksa tang kobhurân, nemmo dimma, jhâ' bhâjâng terro dhuli marè. Dhâng-kadhâng asolat panèka teppa' ngabhâjâng, kèng sapè angar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Marè ènom ya penjâ' sapè. Jhâreng konci jâ ghellâ' bâdâ è attas lomari, tar kamma ta'. Soso' rè 10.000 ya karè 7.000. 3.000 jâ entara jhâlân kamma. Pèssè kèng è lem bhâjâng. Mangkana kaulâ bi' sampèyan bhâjâng nèka bisa ngobâ nasibbhâ manossa. Manossa nèka dhâri bhâjângnga sè ètengalè sareng Ghustè Allah bâri' ghântengnga manossana. Bâb è zaman akhèr mangkèn nèka manossa bânnya' ngala' karebbhâ dhibi'. Solat sakadhâng manossa ta' ngalakonè, solat cokop dibatin. Bhâjâng cokop dhep-keddhebbhân. Anèka sè maraja bâlâng Allah. Panèka sè lekkas toron bâlâng Ghustè Allah. Solat cokop di batin. Teppa'na ngataè, abhâjâng kojâ. Di mana-mana saya katakan, ketika seorang kiai mengajak solat cukup di batin, pakencar kiai ini jadi. Mon tentang aghâma, palakè', Kè', mon masalah aghâma. Mon masalah satarètanan, ayo padâ ngala. Aghâma èbân-sorobânnaghi, dhâng-kadhâng masalah. Padâ bi' kaddhâl la budi ata'. Lambâ' dân kaulâ è bâkto solat èyang-goyang. Lu soro sampèyan rèng kabbhi bi' pakon rèpot. Cèng aghâma sè bân-sorobânnaghi. Binè porot angghuy, iyâ nyaman. Mon teppa' ka satu walè sè ngodâ, alhamdulillah. Mon pas ètorot orèng kadhi tapa masalah. Ayo, Cong, ghibâ rèng sebelah ter ghibâ. Mon satarètanan ayo ngala, roko' kaduwâi. Mon teppa'na kadhi istri, ayo kalakè'na sambi. Makè pellèr mon ta' bângal ghunthèng. Atokar atho bâdâ aghâma bân-sorobân neng-enneng. Arè berarti imanna ghi' tèpès. Mon satarètanan kèng sala dhiddhi' ngala' rebbhâ, abu, kojâ Muhammad arè' kalowar. Dhâddhina ra sadhâkaaghi. Makè ta' theng-pathetthengan. Tapè mon aghâma bân-sorobânnaghi, ayo paghâbbhâng kopèngnga, Kè'. Jhâ' thet-pothet. Iyâ bânnè ghighir kèng aberri' tao. Polana padâ Islam iyâ kadhi rèya. Malè ta' èbân-sorobânnaghi. Ghi bhuri sorbhâjâ Kè Kanjeng, entar ngamok kaulâ ka Sidoarjo. Ma' bâdâ pèssè kalowar dâri jhubâ rè tara kamma kala. Jhâ' rèng bhârâng mohal rèya. Arè mon iman kaulâ bi' sampèyan kothong ka Pangèran, orèng kan bânnya' entara ghuru kassa. Lo' tao jhâ' èkala-kala. Abu, kojâ orèng sè bâ-nyombâ. Bi' kaulâ taè, bi' kaulâ. Coba buka itu baju. Èbukka' bhullong èssè 200 juta. Dhâddhi sabellunna jhâ' lè karèna ghâllu. Kèng terro sebbher, terro dhâddhi orèng hebat. Èokom mangkèn dulat. Kaulâ adhâbu ka Kapolda, "Harus dihukum dengan berat itu." "Kenapa, Kiai?" "Ya, kenapa-kenapa, kopiahnya ikut saya. Saya kadang-kadang kopiah kadang-kadang sama dengan Kiai Kanjeng. Nanti dikira saya sama dengan Kiai Kanjeng. Mobil saya beli, beli keringat sendiri." "Ya, iya, Kiai, iya, Kiai, kok." Ètapok la torot. Orèng èpakapèra kabbhi. Mon terro soghi alako, Kè', haram alako. Rèng terro soghi, wah, toyol, nemmo dimma. Nyaman sakejjhâ', odi' kaulâ bi' sampèyan sakonè'. Orèng bilâ èghibâ ka kobhurân adâ' sè nyambi Kijang, adâ' sè nyambi Fortuner, sè nyambi kaèn, pellèrra kèro'. Allah. Pakamma zaman akhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan sè partama abâ' terro salamet dâri sèksa kobhurna Allah. As-shalah bil jamaah. Asolat kalabân asolat berjamaah nèka ghânjhârânna 27, sampèyan abhâjâng dhuhur padâ bi' orèng asolat 27 kalè. 27 derajat, sakalèyan sampèyan khoso' abhâjâng sèttong sakalèyan, iyâ terro-terran ollè sèttong ghânjhârân. Ajâ la cè' khoso' dâina sampè' celleng. Padahal cellengnga dâi ghellâ' celleng ghusoghân. Terro èalemma orèng. Ibadah mon terro èalemma orèng, sampè' ka langngè' ta' ètarèma bi' Pangèran. Begitu matè, kemma ghânjhârân bhâjângnga, bi' adâ' sakalè bâ'eng, ta' onèng malaèkat. Adhu, è dâlem bâ' terro èalemma orèng. Abhâjâng mon bânnya' orèng, Allah, Allah, Allah. Mon adâ' orèng makèng Allahu Akbar, lo, lè, coba kor tama jolong, ara. Abhâjâng nèka adâ' orèng, bânnya' orèng papadâ, Kè'. Orèng abhâjâng mon kèng terro èalemma orèng, la sapasèra abhâi panèka. La lo' nampèk satanè, lo' nampèk bhindhârâ, lo' nampèk ustad, Kè', la padâ bhâi. Bab hokomma Allah nèka illal kèyaè adâ'. Pa' la sala èpok-pakaropok la marè. Dhâddhi Abhâjâng terro dhuli èkatarèma, partama kodhu ikhlas atè. Dhâbuna Allah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Wa ma umiru, engko' ta' marènta dâ' ka bâ'na orèng Karang Sambi Bâto Karang onto' nyembhâ ka sèngko'. Namong hèdâ mon nyembhâ ka sèngko', orèng Bâto Karang kodhu ikhlas karana Allah. Kèng abâ' ikhlas panèka dhâddhi jhâlânna Pangèran bânnya' narèma. Muhammad, è tempona ommaddhâ bâ'na bân bâ'na ngalakonè bhâjâng ka engko', pasabbhâr ngalakonè bhâjâng, Muhammad, paikhlas atèna. Kalabân sabbhâr rèya, Muhammad, tang partolongan bhâkal bânnya' adâ' ka ommaddhâ bâ'na. Bâbâdâ è Sorbhâjâ panèka, Bu. Masjidda ta' buwâ' orèng sè ama'mom, kaulâ dhibi' sampè' èghetton. Apa rahasiana masjid rè, Ma'? Cè' possa'na ma'momma. Buh, nana' dât modern, masyaallah. Eppol. Ghonèng imamma nèka, masyaallah, ceppedhân bi' lap-kèlap. Asholat tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain shad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Toha. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dhâddhi bi' ghulâ, oh, rèya rahasiana. Bisa masjid rammè ma'momma bânnya', kèng polana kaf ha ya bi' Toha. La patot rè. Orèng ghi' ta' marè, arè 5 mennit la wassalam. Artèna kaulâ bi' sampèyan mon asholat apanèka ceppet model macem kadhi apanèka, jhâ' arep ka bellâsna Allah. Padahal è dâlem sholat nèka ghenna' kaulâ bi' sampèyan, Ma'. Èteppang maca, "Iyyaka na'budu," dâ' panjhennengngan dhân kaulâ nyembhâ, "wa iyyaka nasta'in," dâ' panjhennengngan dhân kaulâ nyo'on tolong. Nyo'on tolong napa? "Ihdinas siratal mustaqim." Parèngè dhân kaulâ, ya Allah, lan-jhâlân sè jhekjhek, ya Allah. Lan-jhâlân jhekjhek, jhâlân-jhâlânna sapa? Siratal ladzina, lan-jhâlânna orèng bânnya', an'amta, sè èberri' nè'mat bi' ajunan, dhân kaulâ berri'aghi kèya, ya Allah. Orèng bân taon ka Mekka nèka nè'mat Pangèran. Kaulâ orèng Karang Camplong, Bâto Karang, padâ terro ollèya nè'maddhâ ajunan, ya Allah. Nèka bhâjâng mandhi ma' duwâna. Jhâng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bânnè sapanèka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Mon mangeddhu lalèlo. Bâjângaghi ka mangeddhu. Èkennèng kencing manis. Mangeddhu lolo lèlo. Tanè bânnya', dzikir adâ' sakalè. Lèlo mangeddhu. Ghân ihdinas siratal mustaqim, rè bâtek pènga' ka mangeddhu, kè. Mangeddhu lèlo. Duh, ya Allah. Pajhekjhekkaghi, mon jhekjhek nyaman. Mon lèlo la ta' nyaman. Mara bhâjâng la jhekjhek jârèya, kè. Jhâ' ibâdâ kèya. Dhâggi' nyangghu bhâjâng malolo ibâdâ. Sè thok-pèthok, ghi mon thok-pèthok la ta' endâ' sakalè, embu' haram ta' endâ'. La bâbânnya' è dhunnyana kèng pèthok mangeddhu la. Lo' alakè sapèthok kè kowa. La èteppanga solat nèka mandhi duwâ, Ma'. Sampèyan terro sembhâr rejekkè, Rabbighfirli, sapora'aghi dhân kaulâ. Warhamni, kanèserran dhân kaulâ, ya Allah. Adhâghâng embi', Pangèran. Bâri' mellè 2 juta, terro paju 3 juta. Jhâ' kèng terro. Warhamni, kanèserrè, warzuqni, kaulâ atanè, Pangèran. Warzuqni. Èberri' bi' Pangèran, rèya. Jhâ' rèng lo' sanèka kèng la maca colo' ngetthok, atèna ghu asambhung sakalè. Lha rèya rahasiana bhâjâng, kana'. Orèng bilâ aruku' èteppa'na solat nèka abit bâdâ khasiat. Khasiatta nèka è sampèng èsapora dhusa sareng Allah, abâ' èpajhâu dhâri kè'-sakè'an tengnga. Sampèyan terro ta' sakè'a malolo tengngana, ta' osa pècet, kè. Roko' rè pasamporna. Subhana rabbiyal a'la. Mon rèng lakè' ta' ollè neggu' ka rèyana, bhâtal. Dhâggi' malè rendhâ, pas neggu' ka bâbâna to'odhâ, aju budhu. Mon bâdâ imam ka'dinto jungka'aghi. Jhâ' neggu'-neggu' ka bâbâna to'odhâ, laèn-laènan bi' orèng. La dinah ra dhâr-bhendhâr bhâi. Malè matè towa. To'ot rè bâdâ parlona, bâdâ angghuy, la rè patennyeng. Marè patennyeng, "Subhana rabbiyal azimi." Bâjângaghi Allah bâdâ è adâ'na sampèyan. La rèya kana' tengnga rè bisa ta' kè'-sakè'an. Dhâddhi la osa nyarè tellor. Lah, di dalam sujud ada khasiat. Di samping kaulâ bi' sampèyan mendapat ampunan Allah, merendahkan diri di hadapan Allah, di samping merendahkan diri, èpaabit è bâkto aruku', "Subhana rabbiyal a'la." Apa khasiat daripada ruku' dilamakan, èpasamporna? Èpajhâu dhâri penyakit stroke. Ghânèka khasiatta. Dhâddhi, mon sè ampo kèng panyakètan stroke, jhâ' ampo bânnya' ta' abhâjângan sobbhu. Baru salè kennèng, "Saporana, Pangèran, saporana." Èngghi manossa mon kèng bherri' sehat, kè adhu emma bhâi. Salè teppè' sakè', baru manossa nèka enga'. Bo mon ghi' sehat, orèng akadhi tapoka kabbhi. Baru bilâ ter-ketteran, "Saporana, tèyè, ko'." Ca'na Pangèran abi', cong, èko. Ghi' sehat èkabbhiyaghi, dinah jhâ' kabbhiyaghi, kè dhâr-bhendhârân bhâi. Malè matè towa. Iyâ, kèng aberri' tao. Jhâ' dhika pegghel, masalah pegghel lo' apa-apa, malè buru abâng dhibi'. Jhâ' kèng aberri' tao engko'. Dhâddhi, solat panèka nyambi pan-saponapan manfaat. Bilâ èkalako kalabân khosyo' ikhlas karana Allah, "La nas'aluka rizqa." Muhammad, jhâ' atanya masalah rejhekkè, Muhammad. Engko' sè aberri'â. Poko' isyaradhi Muhammad, mon sè atanè, iyâ atanè, sè adhâghâng, adhâghâng. Mon pas sampèyan mènta malolo, namong ta' ètemmo lakona, ca'na Pangèran, engko' lo' aberri' emmas 2 pèkol ka orèng sè abhâjâng. Betul? È sèttong bâkto bâdâ sala sèttongnga sahabat è Madinah panèka nangès malolo, ma'. Tiap marè abhâjâng nangès mènta rejhekkè. "Allahumma rzuqna rizqan wasi'a." Sampè' èpèrèng sareng Sayyidina Umar panèka. Ma' sareng Sayyidina Umar panèka èghutèk orèng panèka. "Èdhu la ghellâ' nangès sèttong mènta rejhekkè, alako apa, èdhu?" "Bhunten, Sayyidina." "Ta' ko-lako." "Bhunten, mènta rejhekkè." "Èngghi." "Iyâ bânnè kalèro, kèng ta' patè bhendher." "Molè, molè." Masjid nè bânnè kennengnga rejhekkè. È masjid nè bânnè kennengnga dhunnya. Mon hèdhâ terro soghi, terro bânnya' rejhekkè, adhâghâng. Baru entar mènta ka masjid, nangès ka Allah, "Ya Allah, palarissaghi dân kaulâ adhâghâng, dân kaulâ mokka' toko." Èsaradi. Mènta rejhekkè namong ta' èsaradi, ca'na Pangèran. Kemma, Cong, saradhâ hèdhâ, Cong. Pola engko' toman ngontallaghi emmas 2 pèkol. La pakhoso' bhâjângnga, tèngghu bâbâna sajâdâna, ta' rengngè' sè bâdâ. Saradi, Kè. Jhâ' toro' dhigul-dhigul, Kè. Mon sè ghi' ngodâ jhâ' les-males alako, bhânto rèng towana. Dhâggi' ngakan abi' ghândhu cobik. Rèng towa sara lako ngarè' ghu paèken-rèken. Jhuko' lo' nyaman bhâsa kabbhi. Tao apa jâ? Ajâ nyaman ana' ta' entos kadhi jârèya. Dhâddhi, omong ghi' sehat nèka rèng towa binè' ra bâdhi. Jhâ' dhingarè', Bu', engko' sè ngarè'a. Makè akatho' tar ngarè' lè ghânjhârân jârowa. Ngarè', Cong, engko' ghi' balep-balep, Bu'. Ajâ makè ghântheng èlongnga ghemmet jârowa. Allahumma sholli ala Muhammad. La, kalabân asolat berjamaah nèka, Bu', dhâddhi jhâlânna abâ' bi' Pangèran èjâgâ. Segala macam bentuk kekuranganmu, Allah akan menjaga. Termasuk rezekimu, Allah yang jaga. Kaulâ bi' sampèyan akaca dâ' para kèyaè, ulama-ulama torè. Lakona ta' patè sara, kèng dzikir ka Allah ongghuwân, masemma' ka Allah ongghuwân, pola bâdâ kèyaè ta' toman tao ka Mekka. Mekka nèka èghâbây tanèyan sakadhâng, padahal ca'na orèng ta' alako. Ta' tao jhâ' mon è dâlem nèka bâdâ napa-napa, ghu onèng manossa panèka. Jhâ' matoro' pèssè soro adhâghâng orèng, ghu tao. Akad qiradh. Bânnè mabudhu pèssè, Kè. Mon mabudhuwân pèssè makè makaè, ètapok colong ghu aghu jâgâ jâ. Oh, mabudhu pèssè ini siapa, Kèyaè? Oh, ta' apa, ta' apa. Adâ' Pangèran sapanèka. Pa' la sala makè kèyaè pon mabudhuwân pèssè, padâ kèya, Kè. Èduk pakaruduk jâgâ jâ. Makè tabung èssè olar jâ. Lar sabâ. La nèka lantaran kaulâ bi' sampèyan ajâgâ bhâjâng, sampè' bhumè panèka noro' adu'a malaèkat sè ajâgâ bhumè. Dhâbuna Rasulullah, "Man taraka sholata bil jama'ah." Sapa-sapa orèng sè adhingghâlân bhâjâng solat berjamaah, tabghaduhullah, orèng jârèya bhâkal ollèya bhendhuna Allah. Wa tabghaduhul malaikah, bân bhâkal ollèya bhendhuna para malaèkaddhâ Allah. Wal ardu tal'anuhu, bhumè bhâkal alaknadhâ dâ' ka manossa, bilâ manossa la dhujân adhingghâlân solat berjamaah. Bhumè alaknat. Lah, bagaimana bumi melaknat manusia? Kadang-kadang hujan, air tidak meresap. Aèng panèka ta' èseddhot bi' bhumè. Arapa? Manossana bânnya' sè adhingghâlân solat berjamaah. Ghi' buruwân panèka è Sorbhâjâ. Jhâ' orèng adhaptar mèskèn, polana lo' èdhaptarraghi ngamok. Ta' kèng orèng ghendheng jârèya. Mon ghulâ la jhâ' èngghi dhaptar mèskèn, adhaptar soghi bhâi. Mantara nyarè sara. Adhaptar mèskèn pola lo' èdhaptar dhâddhi carok. Maghendheng ghâllu. Jhâ' rèng mèskèn entar adhaptar. Ya Allah. La kaulâ bi' sampèyan apa nèka, Bu? Lantaran manossa nèka sakadhâng dhâri dhâbuna dhibi', mandhi ka abâ'na dhibi', jhâ' la mèskèn entar adhaptar. Mon orèng asolat, Bu, imanna tebbel ka Allah, ta' endâ' adhaptar mèskèn. La dinah engko' ta' adhaptara. Adhaptara ka Pangèran bhâi. Adhu, arebbhu'ân adhaptar mèskèn. Bherrâs dhing 10 kilo. La dinah ra la ta' kèra kapatè. Jhâ' ghulâ du arè lo' ngakan, lo' matè nèka sampè' mangkèn. Bânnè atapa, kèng lo' andi' sè èkakana lambâ'. Adhu, adhaptar mèskèn. Orèng bilâ solatta panèka kaulâ bi' sampèyan èlakonè kalabân istiqomah solat berjamaah, ècokobhin sareng Allah. Kèng karettek atè èberri' bi' Pangèran, ma'. La nèka dhâbuna Allah nèka, "La nas'aluka rizqa." Jhâ' atanya bân Muhammad masalah rejekkè, engko' sè ajhâmina Muhammad. Ghi' buruwân nèka dân kaulâ katamoyan orèng Aceh. Ka compo' panèka atanya, "Ulama, di negeri saya ini termasuk ujian apa teguran apa bala?" Ada apa? Habis gitu banjir, sekarang gempa. Yang namanya tanah ini bolong semua. Mau bangun rumah sudah tidak bisa lagi, ulama. Tana panèka bulong ancor ka dâlemma. Sè abângona nèka ta' bisa. Dhibi' ghulâ èjâwâb, lo'-tello' èberri'. Tiga-tiganya dikasih sama Allah. Ya, teguran dikasih, ujian dikasih, bâlâi èberri'. Kenapa, ulama? Itu masjid terdahulu yang membangun waliullah. Begitu masjid jadi megah, di sekitar masjid ini jarang manusia yang melaksanakan ibadah sholat berjamaah. Cuman lantaran kadang-kadang manusia sibuk dengan harta. Jadi bintang film ke Jakarta begitu kaya dibawa pulang ke Aceh. Begitu di Aceh bangun tingkat tello' sampè' pètto'. Masjid ta' èken-rèken. Apa yang terjadi? Rumah yang tujuh tingkat, yang tiga tingkat dimakan oleh bapaknya Sunama. Ini bapaknya, belum ibunya. Ibu tsunami lain lagi. Sebentar lagi kalau ndak mau diperingati oleh ulama-ulama waliullah, disuruh banyak sholat berjamaah, manusia masih tidak mau, akan datang ibunya tsunami. Apa itu, ulama? Gempa bumi. Ini lebih parah lagi. Manusia sudah tidak bisa tidur di dalam rumah. Tèdung bâdâ è bâ-sabâ, èkakan rengngè'. Abângona roma sudah tidak bisa lagi. Kehancuran yang semacam ini ulah daripada manusia itu sendiri. Dhâbuna Allah, "Walau anna ahlal qura amanu lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Jhâ' kèng-sakèngnga ahli dhisa rèya iman kabbhi ka Allah. Marèna iman, wa amilus shalihat, bhâjângnga èkalako kalabân sholat berjamaah, bi' Pangèran èbukka' barokana langngè' bân barokana bhumè. Langngè' abarokaè lèbât ojhân, orèng sè nanem èojhânè tombu jhâghungnga. Mangkèn tabhâlik, banjir, lo' bisa namen jhâghung. La coba ta' manjir-banjir, mon ta' mèra jhâghungnga. Arapa model macem kadhi apa nèka? Salana kaulâ bi' sampèyan bânnya' ghâllu ma'siyat, tèsiyat, ghu'siyat. Padâ kalako kabbhi. Èpaènga' ulama la tadâ' endâ' sakalè. Arèya dhâddhina kaulâ bi' sampèyan. Èngghi kaulâ bi' sampèyan mon abâ' nèka ghi' sehat. Amacemma kadhi' ponapa bisaos. Padahal dhâbuna Allah nèka jelas, "Wa ma kunna muhlikal qura wa ahluha zalimun." Engko' ta' kèra marosak è sèttong dhisa, ta' marosak è sèttong kottha, kajhâbhâ sèttong dhisa bân kottha jârèya kaomma la bânnya' zalim ka sèngko' manossa. Zalim nèka napa? Ngabâ' tong-sèttong bânnè kennengnga. Ompamana kèyaè dhâddhi pembangunan embong. Bânnè kennengnga, Kè. Tugassa kèyaè morok. Bâdâ bangunan embong noro', entara cabbhur. Arèya sè èkoca' zalim, rèya. Nyabâ' tong-sèttong bânnè kennengnga. Jhâ' la koca' sabâ' è soko. Iyâ bânnya' kana' bi' apa? Iyâ bi' calathok. Tamanco' noro' kabbhi. Jhâ' la soko èsabâ'in koca. Ajâ dholim nyamana. Orèng binè' bângal ka lakè, dholim. Lakèna, masya Allah, coromèng ngomè leddho bân arè. Sampè' sè lakè' ta' pernah bâdâ è roma, ajâ dholim kèya, kana'. Dârina ngomèl ka sè lakè' sampè' mènta tellak. Engko' mon pagghun kadhi' tellak bhâi. Engko' apolong bi' dâ' bârâmpa taon, ghu bâdâ manfaatta sakalè. Padahal sè aghâbây ana' la 30. Sè dep-keddhebbhâna apa ta' manfaat? Ngomèl kadhi' rèya arè tamaso' dholim, na'. Bhâkal bânnya' bâlâ. Salakè' sapanèka kèya ghi' malarat bi' sè towa, begitu soghi, abinèya polè, abinèya polè. Dholim kèya, arapa? Tako' ta' adil. Sèttong bi' sampè' kèyamat, poko' ta' mengngè. Ajâ sampè' kèyamat kènè ngangghuy. Mon la mengngè, sapa jâgâ orèng mengngè? La andi' binè. Orèng binè' sampon ngè-mengngèyan jhuwa, ampo ta' negghu'ân pèssè. Mon rèng binè' tegghu'i pèssè, insyaallah ta' kèra mengngè, Kè. Anyabâ mon pèttong kalè bhâi. Poko' jhejjheli pèssè jârèya. Rèng binè' sapa bhâi jârèya. Obâdhâ rèng binè' pèssè. Iyâ la coba dâggu' la berri' 100.000 bân arè, binèna sampèyan ta' sehat malolo jârèya. Kentong jâr-jâr ajâ, Kè. Allahu Akbar. Mandhâr negghu'a pèssè malolo sampèyan, Bu. Mandhâr kenceng ibadah. Iyâ mon kèng pèssèna tho' ibadah ta' kenceng, iyâ bhâi nampa. Lah, nèka sè partama, sholat lèma bâkto. Kalabâna sholat berjamaah. Lalu yang kedua, manusia akan diselamatkan dari siksa kubur. Bhâkal èsalamettaghina dâri fitnatul qabri wa katsratus shadaqah. Manusia akan diselamatkan dari siksa kubur ketika waktu hidupnya manusia itu banyak bersedekah. Entah itu sedekah jariyah atau sedekah tatawwu' yang lainnya. Lantaran bâdâ dhâbuna Rasulullah, "As-shadaqatu tasuddu baban sab'ina minas su'." Sodakona kaulâ bi' sampèyan, Bu, arèya dhâddhi totobhâ bhârâng jhubâ', 70 kajhubâ'ân bhâkal ètotobhâ sareng Ghustè Allah. Kèng lantaran kaulâ bi' sampèyan asodako, dhâddhi jhâlânna abâ' èpajhâu dhâri bâlâ'ân Ghustè Allah, bhâkal dhâtengnga rahmaddhâ Allah. Ma naqasa malun, ta' bhâkal korang harta kaulâ bi' sampèyan kalabân asabâb èsodakowaghi. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Manusia yang bersedekah, harta tidak akan kau kurangi oleh Allah. Bahkan sebaliknya, akan ditambah, ditambah, dan ditambah. Arèya orèng sè ghellem asoda. È sèttong bâkto, bâdâ orèng binè', Bu, adhâ'âr roti. Begitu karè saparo, bâdâ rèng ngemmès. "Bu, torèna jhâ' dhâ'âr kabbhi, bâgi kaulâ rotina. Ma' bi' embu' panèka èkala' dhâri lèsanna." "Adhu, ta' langkong nèka karè dhiddhi'." "Ta' ponapa, Bu." Èkakan bi' rèng ngemmès panèka. Ma' è sèttong bâkto nèka embu' nèka nyarè kaju ngembhân ana'. È sambi ka alas ana' èembhân nyarè kaju. Begitu natta'a kaju ta' bisa polana ngembhân ana', ana' èsabâ', Bu. Ana' èsabâ' entar nyarè kaju, embu' sè asodako roti ghellâ' panèka. Ma' bâdâ macan è tengnga alas panèka. Embu' la jhâu, ana' ètingghâllaghi. Ana' nèka èdhâ'âr macan èsambi, Bu. Ana' nèka èsambi sareng macan panèka. Begitu èsambi jhâu, Pangèran ngotos ka malaèkat Jibril. "Jibril, ka'dinto, ya Allah. Wa' ana'na orèng sè nyarè kaju rowa èsambi macan, wa' èkakana bi' macan, ajo salamettaghi Jibril, bi' engko' èidina bâ'eng dhâddhi manossa." Èngghi. "إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون." Dhâddhi manossa malaèkat Jibril, langsung macan nèka ètegghu'. "Macan!" Bisa ngoca' macan, Ma'. Bâdâ apa? Hèdâ ma' ngakana ana'na orèng sè nyarè kaju. Apa hèdâ ta' tao jhâ' mon arèya embong ghellâ' asodako roti? Kèng tako' abâ'eng rèya èkennèng bâlâ'ân Allah. Enjâ' engko' lo' ngakana satèya bi' engko' èpakalowar ana'. Begitu ana' èpakalowar, sedikit pun tadâ' lokana. Èemban bi' malaèkat Jibril ana' panèka. Èatorraghi ka embong sè nyarè kaju, "Nèka pottrana sampèyan ghellâ' èkakan macan." Nangès, "Adhu, bisa salamet." "Èngghi, sampèyan ghellâ' asodako roti. Èkakana dâpa' ka lèsanna èbâghi ka rèng ngemmès, nèka sè nyalamettaghi ana'na sampèyan." Allahumma sholli ala Muhammad. Napa polè èsodakoèn kadhi mangkèn orèng sè sèdhâ? Orèng è tempona sèdhâ ka'dinto memerlukan pertolongannya sè odi'. Dhâbuna Rasulullah, "ما الميت في قبره إلا كالغارق المغوث ينتظر دعوة من ابنه أو أخوه المسلم." Orèng matè nèka sè èdhântè' coma du'ana orèng sè odi', terutamana ana'na. Terutamana polè tarètan padâ Islamma. فإذا لحقته, è tempona kaulâ bi' sampèyan nyadhâkaè dâ' ka orèng sè sèdhâ, ghânjhârân dâpa' ka alam kobhurân, خير من الدنيا وما فيها. Lebbi bhâghus sabhumè panèka èbâghi ka mayyit. Ghi' bhâghusân sodakona kaulâ bi' sampèyan. Bhumè bân saèssèna èbâghi ka mayyit, ghi' ta' bhunga. Ghi' bhunga'an soda. Sampèyan asodakowa kadhi mangkèn ta' kowat, bân malem Jum'at èrebbhâi sapèrèng. Mangkèn ghu osom rèng sapèrèng, lem Jum'at la tadâ' ngarebbhâi. Kadhâng lem Jum'at langghâr èghâbây domino. Arèya sè macalaka' mayyit. La è tempona mayyit èsodakoè kadhi mangkèn, napa polè marabu para kèyaè-kèyaè sè hadir ka'dinto? Nèka sèttong tèngka' èsapora kaulâ bi' sampèyan. Partama sè èsapora, mayyit sè èkholè. Arapa? Polana ghârâ-ghârâ bâdâ sè èbuwarè, bâdâ pangajiyân. Dhâddhi è alam kobhur nèka wat-towat dhârina bhunga, Bu. Errohna almarhumah Mustama bi' Bapa' Safyani nèka mangkèn errohna padâ nèngalè dhâri attas aras panèka, nèngalè ka compo', nèngalè ka orèng sè hadir. Adhu, bânnya' orèng sè hadir, kèng padâ ngantok kabbhi. Tao. Dhârina bhunga nangès ka Allah. "Ya Allah, nèka ana' dân kaulâ enga' ka dân kaulâ. Dân kaulâ nèka la sèdhâ ollè 1000 arè ghi' kaènga'è. Padahal kaulâ sèdhâ la abit, ya Allah. Na' poto dân kaulâ ghi' enga' ka dân kaulâ. Dân kaulâ ngemmèsa ka ajunan. Salamettaghi na' poto dân kaulâ, ya Allah." Tapè sabhâligghâ, è tempona bângaseppo kaulâ bi' sampèyan la tadâ' sodakona. Ta' èrebbhâi, ta' èfatèhaè, malem Jum'at molar, nèngalè ka romana, errohna atapa cangkem. "Adhu, Na', ma' cè' mellassa bâ'eng, Cong. Apa hèdhâ ta' tao, Na', jhâ' mon engko' è alam kobhurân sèksa cè' rajâna, Cong. Bhumina Allah akèpè' ka tang bengkongna. Tang bengkong roso' melsat gara-gara bâ'na. Ta' adu'aaghi engko', ta' nyèddhâ kowè, mandhâr dhuliyâ bengka bâ'eng tang ana'. Na'udzu. Sè matè nèka sakadhâng bânnè orèngnga, bâdâ matè rejekkèna. Bâdâ matèna orèng nèka ta' èkalèdurin orèng, orèng bâji' kabbhi. Bânnè rejekkè malolo sè matè, sampè' ka abâ'eng panèka sakadhâng apes malolo. Kèng gara-gara bângaseppo panèka ta' èdu'aaghi, ta' èsodakowèn, du'ana orèng matè nèka mandhi. Du'aul mayyit mustajabun. Du'ana orèng sèdhâ nèka mandhi. Anapa? Semma' ka Ghustè Allah. Orèng maso'a ka sowarghâ matè ghâllu. Orèng terro maso'a ka naraka kodhu matè ghâllu. Mangkana orèng sèdhâ panèka orèng sè semma' ka Allah. Mon bâdâ kobhurân, ologhin. Assalamualaikum ya ahlad diyar, fa inna insyaallahu bikum lahiqun. Ca'na rèng kobhurân napa? Salamet bâ'eng, yâ. Sabhâligghâ, mon bâdâ kobhurân ta' ngologi salam, peggel rèng kobhurân. Napa dhâbuna rèng kobhurân? Mandhâr dhuliyâ bengka bâ'eng, Cong. Apa hèdhâ ta' tao jâ' mon rèng kobhurân rè, masyaallah, rajâ, na', sèksana. Kèng hèdhâ ta' tao, Cong. Jâ' kèng hèdhâ tao ka sèksa kobhurân, ta' bisa odi' bâ'eng è attas bhumina Allah, na'. Ayo rapa ngolok salam, Cong. Nèka wattona dâ' rèng kobhurân. Mangkana sampèyan mon marè ngolok salam, "Assalamualaikum ya ahlad diyar, fa inna insyaallahu bikum lahiqun." Kembulin, yâ, jâ' atokaran. Ajâ rèng kobhurân bhunga. Sala sepèdaan montor. Knalpot ghi' èjebbol. Rong, rong, ca'na rèng kobhurân, bilâ sè bengka na'-kana' rèya, èko. Yâ, kèng aberri' tao. Mangkèn nèka pon bânnya' na'-kana' ngor-longor. Laèn bi' ghi' kana' kaulâ lambâ'. Ghi' kana' kaulâ nèka bâdâ orèng ngarè' ghâlânon, Ma' Nèng. Satèya ghu bâdâ orèng aghâlânon. La patang ka karapas. Ella jâ molja na'-kana' lambâna. Tao satèya rèya. Mandhâr molja'aghi, yâ. Yâ kèng akhlak angghuy. Orèng nèka sè èbiji akhlakka, Kè. Makè ibâdâna nyellet mon akhlakka adâ' sakalè. Lo' èangka' dhâddhi wali kèya. Wali kadhep. Akhlak. Rèng towa lambâna nèka orèng ngarè'è ghâlânon. Ghâlânon, Ma' Nèng. Adhu, ko' jâ' molja na' poto. Dâteng Sorbhâjâ, ghâlânon aberri' roko' salencer. È sèttong bâkto, embhâdhân kaulâ nèka ngarè' lambâ'. Tapè ngarè' rèng towa lambâ' nèka, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Mon mangkèn ghu sanèka, "Sallallah." Kèng alèrèk ka rebbhâna orèng, "Sallallah." Mon sè bâdâ sabiru, èlang sallallana. Ollè sarènjhing sè ngèco'. Mbah ghulâ panèka dhâri dur ngarè' panèka ma' bâdâ kèyaè. Lambâ' panèka kèyaè nèka adâ' asepèdaan montor, adâ' amobilan, angghuy jhârân è compo' panèka. È Namira panèka. Begitu ngangghuy jhârân, kèng lo' amit ka mbah panèka. Jhârânna nèka posang, Ma'. Molèya ka romana posang dhâddhi bâr-salèbâr. Rèng kèyaè nèka ngartè, "Uh, palèng bâdâ orèng sè lo' èamidhin rowa ghellâ'." Abâli mbah nèka. Kèyaè panèka sambi ngèbâ jhârânna. Mbah ghulâ nèka pagghun, "Sallallah, sallallah." Èko. "Bah, ghulâ saporana, Bah." "Abâ' èngghi, Ma' Kè. Sampèyan dâteng morok malanjhâng sorban." Èko. "Tapè bellun tanto sampèyan malanjhâng sorban enga' ka Allah." Èko. Rèng towa lambâna nèka Allah. Kèng di-mandi. Mangkèn, "Allah, Allah," adâ' karèna sandal. Rèng towa lambâna nèka. Sampèyan Ma' Kè, makè malanjhâng sorban, bellun tanto enga' ka Allah. Kaulâ ngarè' salawat, Ma' Kè. Èngghi, Bah, saporana, dhân kaulâ lo' amit. Abâ' èngghi jhâ' nèka akhlak, èko. Kaulâ ikhlas, èko. Rèng towa lambâna nèka ikhlas. Mandi makè ikhlas, Kè. Adhu, satèya ikhlas, ikhlas. Adhu, adâ' karèna Pèssèna masjid. Pèssèna masjid, masjid ghi' lo' marè, sè nyarè dârâna masjid la bângon kaadâ'. Ajiyâ kan ollè ikhlas, jâ. Rèng towa lambâ' ikhlas, kèng tako' ka pèssèna masjid. Tako' sodako jârèya orèng kennèng kakan, ikhlas mandhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika manusia itu banyak sodako, akan diselamatkan dari siksa kubur, maka kaulâ bi' sampèyan mangkèn panèka abâ' kasempadhân pong-pong sehat, bâdâ arè Jum'at majhâlân. Napa nyamana, guys, ya? Cèlèngan tekka' 2.000, 1.000 nyambi. Sodakona embu' kaulâ 5.000. Tembus ka kobhurân. Jhâ' rèng entar ka masjid ta' nyambi pèssè sakalè. Ghu kojhu tandhes. Jhâlânna. Jhâlânna cèlèngan sè tandhes. Arapa? Cerrè' kabbhi. Bângaseppo nèka kèngè'è 2.000 kè nyalamettaghi kobhurân. Apa polè sampè' 50.000, kèng tako' èkalèrèk. Adhu, lo' andi' polè, jâ. La kadhung maso' èkala' polè. Ajâ berarti korang ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, lantaran kaulâ bi' sampèyan asodako macem kadhi apanèka, ikhlas atèna, arèya dhâddhi jhâlânna bânnya' orèng kobhurân èsalamettaghi dhâri sèksa. Sè nomer tello', kaulâ bi' sampèyan terro salamet dhâri siksa kobhur Allah, wa kathratu qiraatil Qur'an. Manusia harus memperbanyak membaca Al-Qur'an. Lantaran wal Qur'anu yasyfa'u li ashabih. Kaulâ bi' sampèyan è tempona maca Qur'an è attas dhunnya, ghânjhârâ bhâkal noro'a ka alam kobhurân. È sèttong bâkto bâdâ kabulâna Allah nèka sèdhâ. Begitu maso' ka kobhurân, bâdâ kancana è dâlem panèka, ma'. Ma' mayyit nèka toju'. "Man anta?" Sapa bâ'na rèya ma' noro' engko' malolo? "Rihuka, bâuna bâ'na rèya kal miski, padâ bi' misik. Engko' molaè odi' ta' nemmo un-bâun ro'om macem kadhi apanèka. Sèra sampèyan ma' ngèrèng kaulâ ka alam kobhurân?" "Ana amaluka sholeh." Kaulâ nèka amalla sampèyan sè sholeh. Lambâ' sampèyan senneng maca Qur'an è attas dhunnya, mangkèn dhân kaulâ ghânjhârâ Qur'anna sampèyan, dhân kaulâ sè ajâgâ'â sampèyan. Mon bâdâ makhlukka Allah sè thè'-ngothè' sampèyan, dhân kaulâ dhâggi' sè mekkemma. Mungkar wa Nakir dâteng. Begitu atanya, "Man rabbuka?" Kancana nèka ajâwâb, "Jhâ' nya'-tanya'an, Kè'. Pong-pong ghi' ta' èpakaropok." Kojhu' songetter Mungkar wa Nakir. Mator ka Pangèran, "Ya Allah, nèka bâdâ makhlukka ajunan nè-bânnèyan, Pangèran. Dhân kaulâ è tempona 'Man rabbuka' soro jhâ' nya'-tanya'an, kaulâ sè èbhâkka, ma'. Nèka teppa' ka rèng ka'imma." Adhu, teppa' ka rèng Karang Sambi jiyâ, èko. Ajiyâ lambâ' senneng maca Qur'an. La ta' osa tokol, la bukka' dâri cèthagghâ jiyâ patembus ka tang sowarghâ. Kojhu' tèdung nyaman rèng Sarambi. Amin. Tèdung nyeddhâ lebbi cellep ètèmbhâng AC, kasorra lebbi empo' ètèmbhâng spring bed, polana ghi' odi'na senneng maca Qur'an. Marè asar Qur'an sè èbâca, marè dhuhur maca Yasin. Mon pasa'an marè dhuhur maca Yasin, èkawaris kennyang. La padâna bi' kaulâ bi' sampèyan dâri Sorbhâjâ ghi' ta' èmaso'è rengngè'. Qur'an ghellâ' sè èbâca, mangkèn kennyang. Jhâ' ghi' ta' ngakan sakalè lakar. Ghellâ' bu' nyaèna, "Kèyaè, adhâ'âr ghâllu, enjâ' ko' ngakana dhissa'." Dâpa' kanca langsung ongghâ, ngakana bilâ? Berhubung barokana Qur'an, haram kennyang kana. Iyâ, masalah dhâggi' maso' ka roma, maso' angin, ko' lo' tao rèya. Kèng mandhâr bârâs barokana Qur'an. Dhâddhi, "Wal Qur'anu yasyfa'u li ashabi," sampè' Pangèran adhâbu, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara." noronnaghi Al-Qur'an ka bâ'na Muhammad bân ommaddhâ, syifa'un, arèya dhâddhi tambhâ Muhammad. Mon hèdhâ sakè', Qur'an sè èbâca Muhammad bhâkal dhâddhiyâ tambhâ Muhammad. Odi' sompek, atè ta' tentrem, rumah tangga atokaran malolo. Mon bânnya' bâcaan Qur'anna, èdhâbu kasossa'anna sareng Ghustè Allah. Arapa polana bâdâ dhâbuna Rasulullah, "Innal baital ladzi yaqra'u fihil Qur'an katsura khairuhu." Saongghuna roma è tempona èpabânnya' bâcaan Qur'anna, bhâkal bânnya'a kabhâghusânna roma, "wa qalilu khati'atuhu," bhâkal sakonè'a kajhubâ'na roma bân essèna. Bab roma panèka, kaulâ bi' sampèyan padâ bâdâ sè ajâgâ. Sè ajâgâ pasèra? Para malaèkaddhâ Ghustè Allah. Mon sè ajâgâ jin bân sètan, la tadâ' roma panèka nyambi barokah, mala bânnya' sè sompek orèng sè ngennengngè. Arapa? Roma partama ta' toman èbâcaè Qur'an, nomer duwâ' ta' toman èologhin salam. Tiap maso'a ka roma nèka, Bu, ologhin salam. Sapa-sapa orèng sè ngolok salam tiap maso'a ka roma, lekkas èangka' dârâjhâddhâ orèng jârèya. Bab roma panèka mon ta' èologhi salam, bhâkal bânnya'a sètan dâsim. Ta' langkong sè anyama dâsim. Sètan dâsim nèka lakona matokar rèng lakè binè. Mon ta' dâgâ atokar rèng lakè binè, dâsim nèka koros malolo. Tapè bilâ la atokar lakè binè, lempo sètan dâsim. Terro nyèngghâ sètan dâsim sè ajâgâ roma matokar rèng lakè binè, tiap maso'a ologhin, "Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim." Toju' bâ' tèdungnga. Arè dâ' iyâ carana kaulâ bi' sampèyan terro abâ' èjhâuwaghi dâri bâlâ'ân Ghustè. Nyabâ'â kalambhi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kalambhi rèya neng-sennengnga sètan kèya. Bâdâ kalambhi panèka bân mon èghândhungi sètan malolo. Tiap ngangghuy kalambhi rèya kadhâng la apessa malolo. Polana èghârântongè sètan, nyabâ'â kalambhi, bâcaè a'udzubil. Mon bâdâ kathok, iyâ jhâ' wang-buwang ka attassa ranjang, jhâ' cot-kancot èbâ' bi' ranjang. Kancot è attassa ranjang kabbhi. Ajâ dulu malaèkat, napa? Sètan dâsim. La kaulâ bi' sampèyan bo' terro salamet dâri sèksa kobhur. Napa polè kaulâ bi' sampèyan maca Qur'an, pahalanya dihadiahkan terhadap orang yang sudah meninggal akan diterima pula oleh Allah Subhanahu. Sè terakhir kaulâ bi' sampèyan terro salamet dâri sèksa kobhurna Allah. Wa kathratu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah huwallahu akbar. Orèng sè bânnya' subhanallah walhamdulillah dzikir, nèka maberrâ' amal bhâghus kaulâ bi' sampèyan. È tempona manossa amal bhâghussa berrâ', insyaallah bhâkal kaulâ bi' sampèyan maso'a ka, amal kaulâ bi' sampèyan sakonè', kèng terro berrâ'â tèmbhângnga, èpabânnya' subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah huwallahu akbar. La nèka èlmo nyamana. Ngèl-nongngèl ta' ètemmo. La mangkèn nèka, Bu, èlmo partama bhâjâng kaulâ bi' sampèyan lakonè. Sè nomer duwâ', mabânnya' asodâko. Sè nomer tello', mabânnya' maca Qur'an. Sè nomer empa', mabânnya' adzikir, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha, wallahu akbar. La sè mapetteng kobhurân empa' kèya. Partama, wal kadzibu, ghoro. Sè nomer duwâ', wal ghibatu, tokang arasanan. Sè nomer empa' sè mapetteng kobhurân, wan namimatu, dhujân du-ngaddhu. Adu domba, orèng malè atokar èyaddhu, arè mapetteng kobhurân. Sè nomer empa', wal baulu alal badani, akemmè ta' akèla. Arèya mapetteng kobhurân, kana'. Akemmè pakè ngèseltè, tes-tes èko. Ma' èseltè kè, tako' sè kajheddhing èko. Arèya mapetteng kobhurân, yâ nè'-kènè', kèng berrâ' è dâlem kobhurân sèksana. Jhâ' rèng kèng akemmè èseltè, sasè ta' ènthènga. Kèng maberrâ' sèksa kobhurân, ghân dhâggu' sè tè'-seltè'an jambhuwi. Pala marè akemmè la kajheddhing, Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, torè padâ maca istighfar kabbhi ka Allah. Mandhâr moghâ kalabân barokana istighfar, pangajiyân tamba malem, tamba mandhi duwâ. Mandhâr moghâ kaulâ bi' sampèyan padâ ollè pangaporana Ghustè. Sè èkholè mangkèn la 1000 arè, mandhâr moghâ èpaddhângaghina kobhurra, èkatarèma'a ka sadhâjâna amal bhâghusânna. Amin, Allahumma.